Бобане! Бобане, изненадженје! Тате, и ја имам изненадженје за тебе! Неко непознат човек уцелива маму у спалну, бе! Што да збориш, бе, Бобане? Април и лили, дупете свири, заварени компири! Први април е, бе, тате! Не е непознат, бе, комшо е, бе! Бобане, бе, први април знаеш и пред колко време проше, бе. И симни тој перико, бе, синко, кај ти се смее некој, бе. Што некој, бе? Бе, цела школа ми се смее, знаеш, ово сам смешан, тате, е, гле! Бобане, оно за тебе и на мене ми се смее цел град Пасак. Видиш што сам те купије? Да бе, да, купија си ми си. Сикат возен са точкови, ти на мене ми купи толицко тротинетче сега. Па ти нега ни вози тротинет? Да бе, да, сак свите купуваме мотори, ти на мене гај точак се ми купија бе, тате. Па добро бе, синко, малко заостануемо, ама ке ги стигнемо ми, малко ке вртиш побрго. Ај, се дуле точак и трчи, Пасак. И какав, у лименко или у флаша? У флашу. А црни лижат? Црн, Бобане. А пари ти ли ке ми даеш или мама? Бобане, мајка ти ке ти даде пари, иди више купуј га тај сок, да не зему да те залупам, да не можеш да седнеш. И тој со столицу. Дрвено ли оно и пластично? Бобане, искачај преко врата. Тате, преко тија врата или преко вија? Еј, ке зему ке ту веду внутре, па ке те фрѓу низ џам. Од кој џам? Отворен или затворен? Мрмш!